Дьэ мин Корякин Павлович Тимофеевна диэммин паапам сэриигэ баран 1942 сыллаах барбыта иккис призывка. Биһиги маамабытыгар үс оҕо хаалбыппыт. Онтон убайым Юра мииттэн икки сыл аҕа, 38 сыллааҕа. Быраатым буоллаҕына 1943 сыллааҕа. Үс сыл балыс миигиттэн. Онтон маамам аҥардастыы паапабыт сэриигэ барбытын кэннэ биһиги маамам паапам дьонугар эһээбитигэр уонна эбээбитигэр онно эҥэрдэһэн онно маамам үлэлээн-хамсаан олорбута. Биһи оскуолаҕа киириэхпитигэр дылы. Ол аата буор дьиэ диэн буоруши диэн ити учаастак курдук аҕыйах ыаллаах дэриэбинэ баар эбит. Бэчинчэттэн ыраах. Бэчинчэттэн ыраах. Эһэм буоллаҕына булчут оҕонньор эбит, бултаан-алтаан тыаттан кыһын буолла даҕаны тыаҕа бултуу таххан баран хаалар. Онно кыһын туохтан тыаттан бултаан бүтэн киирэригэр диэ биһиэхэ Оҕолорго оҕолор элбэх баҕайы эбит. Бары тулаайахтар диэбит курдук уһэриигэ барбыт дьоммут оҕолор хас да семья бары бииргэ олоробут. Онно ол оҕолор бииргэ ол эһэм эбэм барыбытын көрүтэлээн олорор быһыылаах. Онно маамалаах, конечно, көмөлөһөр буоллахтар. Онно ол эһэм тыаттан киирэригэр тииҥ буһаран киллэрэр. Үчүгэй баатык токуруччу тутан дьэ туохтаан буһаран тыаттан киллэрэр уонна дьэ тыаттан киллэрдэҕинэ дьэ онтукатын сиэттэригэр барыларыгар түҥэтэр. Биһиги дьэ эһэбит кэлэрин кэтэһэбит. Ахсааҥҥытынан аҕалар да? Аха, ахсааммытынан элбэх баҕайыны аҕалар. Биһиэхэ тииҥ бултаах-алтаах баай дойду этэ. Биһиги кыра эрдэхпитинэ буо дии. Онно ол дьэ эһэбит кэтэһэммит дьэ Тааттан киирдэ да кэтэһэн кини куулун рюкзагын хостуурун тохтубут. Ону түҥэтэлээн биэрэр дьону туохтааммыт сиибит, астына-астына сиир этибит. Син туох сүөһүлээх астаах чэ бурдук иҥин ыһынан иҥиннээн сэниэтик олорбуттара короче. Ону ити сэрии саҕана быһыылаах мин өйдүүбүн кыра оҕолор да американскай маннык коробкалаах саахар маннык үчүгэй маннык үрдүк коробкалаах киилэлээх эбитэ дуу, хастаах эбитэ дуу, икки киилэлээх эбитэ дуу рафинад саахардар уонна эмиэ эмиэ коробкалаах американскай арыы барыта хурук бичик бөҕөтө дьэ коробкалаах арыы иҥин сиирбитин өйдүүбүн. Уонна американскай бурдук баар кэлэр быһыылаах эбит этэ. Эмиэ барыта американскай суруктаах. Оннук чэ короче биһиги кыра эрдэхпитинэ аччыктыыр диэни билбэтэхпит. Ол эһэбит булчут буолан быһыылаах. Уонна ол бурдук иһин ыһынан оҕуруот иһин тохтуур буоланнар сүөһүлээх астаах буолан аччыктыыр диэни билбэтэхпит. Онтон эһээбит эбээбит өлбүттэрэ. Биһи оскуолаҕа киириибит саҕана оруобуна өлөөхтөөбүттэр быһыылааҕа. Онно ол маамам Бизинчээдьэ көһөн кэлбитэ. Биһигини үөрэттэрээри. Ону оҕо сылымча оҕо ылбыт ити сэттэлээхпитэ, аҕыстаахпыта бука киирдэхпит буол оскуолаҕа. Төрдүн сэттэ сыллаахха онно киирбит. Ону ол биэһэн алта сыллаахха дылы Бизинчээҕэ олорбутум мин. Онно олорбуппут. Онно сэттис кылааһы бүтэрбитим. Сэттис кылааһы үөрэнэн бүтэрэн бу оччотооҕу оҕолор билиҥҥи курдук ахсыс, тохсус эҥин онус кылааһын үөрэххэ барбат. Сэттис кылааһынан барыаххын сөп. Ону мин сэттис кылааһы бүтэрэн баран оҕолору батыһаммын дьэ куоракка үөрэххэ туттарса кэллим үөрэнэ киирээри. Тоҕо эрэ музыкальнай училищеҕа дьыалабын биэрэммин ону музыкальнайга туттарыстым. Ол туттарсан бараммын куонкуруска кыайан баалым хапсыбакка киирбэтэҕим. Музыкальный гол туох инигин? Дирижерскайга. Буолама дирижерскайга. Онтон хайаатым. Ол хаҕына ол дойдубар төттөрү барбатым аны үөрэххэ киирбэккэ гынан бараммын. Биэһин алта сыллаахха оруобуна дьэ тыа иһигэр ыччат тыа иһигэр диэн лозуннаах республика үрдүнэн ыччаттарга ыҥырыы тахха. Тыа иһигэр үлэлии таххарга. Онно буоллаҕына дьэ мин курдук ото ити Иванова Нина Пахомовна бииргэ кэлбиппит билэҕин бэл. Уонна Леутяна Рая диэн иккиэн сунтаардар. Үһүө буоллубут. Ол үһүө музыкальныйга туттарса кэлэн баран. Кини буоллаҕына өссө радиокомитекка хоровой отделение үлэлии сылдьар эбит. Ыллаан Нина. Уонна таккыспыта биһигини кытта. Онно кучусуһаммыт путевканан комсомол обкомун путевкатынан бу Уус Алдаҥҥа Победа холкуоска туох үлэлии таҕыстыбыт. Онно Данила Петр Николаевич ити Ленин орденнаах ити Григорий Григорьевич кэпсээбитин курдук кини үлэлии эбит этэ председателинэн миллионер холкуоска. Ону ол обкомол комсомола бара үлэлии барарбытыгар хайыыллар ыйыталлар ханнык оройуоҥҥа үлэлии таххаҕытый диэн. Дьэ маннык-маннык оройуоттар бааллар, маннык-маннык холкуостар бааллар, бу барытын кэпсииллэр. Ону ыллар да мээнэ манна бараҕын диэн ыытан кэспэттэр эбит. Онно эппиттэрэ, особенно бу Победа холкуоһа ол да буолла ынырыкта агитациялаатылар. Онно Победа миллионер холкуос баар Данила Петр Николаевич диэн председателлээх диэн онно ол киирэн манныгы заявка оҥорбута ыччаттар тыаҕа үлэлии таххар буоллахтарына биһи холкуоска ыытаарыҥ агитациялааҥҥыт ыытаарыҥ диэн чэ ону бэйэҕит талыҥ диэтэ Уус Алдаҥҥа аны холкуос элбэх буолла ону барытын туохтаат Ржданов холкуос Мичурин холкуос Энгельс холкуос дии дии барытын туохтаатылар характеристикалаатылар уонна эттилэр чэ бу холкуостартан ханна үлэлии бараҕыт диэтэ ону Хотун эригин эппэттэр эбит. Э? Хотун эригин Һоох, хотун иҥин эппэттэр. Петр Николаевич туохтаабыта ынырык быһыылаах. Көрдөспүтэ ман биһиэхэ ыытаарыҥ диэн. Ону ол хайаат инньэ диэтилэр уонна эттилэр. Хайа холкуоһу талаҕыт диэтилэр. Уонна географическай өттүнэн иҥин сыырдаах сыырдааҕын кэпсээтилэр. Географическай өттүнэн иҥин сыырдаах хаама үчүгэй балаһынньааһытар диэн оройуонтан өссө километр, Суоттуттан бачча километр Бэстээххэ барарга оруобуна суол айаҕа иҥин диэти ынырыктык кэпсииллэр. Ону талларбыттарыта биһи сыырдаахха барабыт диэтэхпит. Инньэ гынан бу сыырдаахха кэлэн хаалбытым. 16 саастаахпар үлэлии. Билбэт сиргэр. Адьас билбэт сирбэр. Ону билигин 16-лаах оҕолору ким билэ ханна билбэт сирдэри үлэлии бараллара дуу оҕо Онно хас суһуохтук кэлэн турардаахпын. Бу дойду Уус Алдан ыһыырдаах олохтооҕо буолар тардым, төрдүм тардан турар быһыылаах. Ийэҕэр биллэрдин да? Маамабар суруйан буоллаҕа дии. Кэнники суругунан суруйбутум. Онно тута таххарбын биллэрбэтэҕим. Кэлэн баран. Ээ, кэлэн бараммын, олохпун булан бараммын. Оннук онтон туохтаатым эһиилигэр 57 сыллаахха дьоммор уоппуска күндэтэммин дьэ көрдөһөммүн дьонум кэлэр буолуохтан аҕалыам диэммин барбытым. Ол иһин маннык кэнэхэ быдьаһыырдаахха кэллим. Аха. Эһигини үс кыыһы ханна олохтоотор хайдах көрүстүр? Бу үс кыыһы буоллаҕына биһигини туохтаатылар миигин хатыҥ сыыһыга ыыппыттара. Победа холкуос учаастага манна ити бороҕоҥҥо баран истэххинэ эстибит дэриэбинэ турар дии. Итиннэ итиннэ мин үс сыл путевканан үлэлээбитим. Икки сыл ымыйалаатым үс сыл үһүөннэригэр Боровскай көрөөччү ньирэй көрөөччүнэн үлэлээбитим. Онтон Нина Пахомовнаны уонна Лючан Раяны буолла иккиэннэрэ манна быһыырдаахха хаалларбыттара. Онтон Лючан Рая буолла барахсан кэлэн икки ый курдук үлэлээбитэ. Уонна маамата өлөн төттөрү Сунтаарга ыҥыттаран ыыппыттар. Инньэ гынан Ниналыын иккиэйээн хаалбыппыт. Уонна үс сыл ол хатыҥ сыһыы үлэлээтим, онтон үс сыл дуогабардастахпыт дии, үс сылга үлэлииргэ. Онтон Айкон комсомола киирдэм, киирэммин билтуом путевкам срога туолбутугар киирэммин хайааппар эмиэ агитациялааннар өссө аны икки сыл хаатар үлэлээтим буолла. Ону мин сөбүлэһэммин икки сыл үлэлээтим эмиэ путевканан. Ол аата уопсайа 5 сыл үлэлээтим тыа хаһаайыстыбатыгар. Манна ол икки сылбын буола бу сырдаахы тахханна үллээбитим. Елизавета Ивановна ынахтарын тутан оруобуна Елизавета Ивановна куоракка киирбитэ. Онно ол адьас маамабын көһөрөн аҕалбытым. Ол биэһин сэттэ сыллаах баран бар дьоммун. Бастакан кэнниттэн. Аха. Биир эрэ сыл үллээт да баран маамабын көһөрөн аҕалбытым. Онно быра убайым оруобуна антах онуһу бүтэрбитэ. Уонна кэлбитэ манна. Ото быраатым буола ахсыһы бүтэрэн ба кэлбитэ. Онтон туохтаатыбыт маамам барахсан ол дояркалааппын мин кыайан уйуктаах баҕайынахтар кыайан хоҕутаан ылаап буоллаҕым дии хаһан да дояркалаабатах иннигинэ маамам барахсан тэбис-тэҥҥэ сылдьан дояркаласпыта ынах ыспыта икки сыл иннигин Елизавета Ивановна ынахтарныыбытым Онно челятница диирбэр даҕаны, ол дояркалыырбар даҕаны куһаҕаннык үлэлээбэтэҕим, үчүгэйдик үлэлээбитим. Туохха обком комсомола пленум чилиэнигин буолбутум, хасан сыһыы үлэлиһийдэн. Оннук быыбардааннар оннук сылдьыбытым. Маннык ардык хайдах суолуйа кэллиҥ? Уонталаах мүлчүк аһамматым буолуо. Суох буоллаҕа ити. Оҕуспутун хайдах көлүйэрбитин, буорҕадьытын кэтэрдэрбитин билбэппит. Саах таһаарарбытыгар буоллаҕына, манан саах таһаараҕыт диэн хайыыр буоллахтара дии. Уус көлүйэн биэрэллэр. Онтукута чэ бэйэҕит көлүйүҥ эрэ диэн хасыныга кэлэн туохтаатахпына көлүй. Онтукпун түҥнэри кэтэрдэ сылдьабын иҥниибин. Дьаабы тык оннук үлэлээччи. Ону бииргэ үлэлиир дьоннорум ынырык үчүгэйдэр хатыҥ сыһыыга. Били эдэр баҕайы оҕо буоллаҕым дии. Ону дьэ барытын үөрэтэллэр, хайыыллар дьэ. Адьас бэйэлэрин оҕолорун курдук тэбис-тэҥҥэ үчүгэй баатыгы илдьэ сылдьаннар аны үлэлээбит. Били ити Иванова Охлопко Анна Николаевна манна баар. Онно хатыҥ сыһыыга эмиэ кини үлэлиир, эмиэ ньирэй көрөр, бараска көрөр. Аны иккиэн бииргэ үлэлээппит. Дьону кытта бодоруһан, табаарыстаһан үчүгэй үс сыл үлэлээбитим. Ону үлэлээбит дьоннорбун ынырык үчүгэйдик саныыбын. Петров Семен Иванович диэн биригэдьиирдээх этибит. Уһун кэмнэргэ наар биригэдьииринэн үлэлээбит сүөһү биригэдьиирэ. Петров Семен Константинович диэн хонуу биригэдьиирэ баар этэ. Ити билигин Бүөккэ Бүтүрүп паапата. Уонна бииргэ үлэлээбит дайаак отон ол хотоҥҥо бииргэ үлэлээбит дайааккаларбыт ньирэй көрөөччүлэрбит элбэх буоллахтара ити. Ис-тас үлэһиттэр. Ынырык үчүгэйдик үлэлээппит. Ону кыһынын буоллаҕына хатыҥ сыһыыга олорон ол үлэ кэнниттэн уолаттарбыт дьэ бороҕоҥҥо бүгүн ханнык киинэ буоларын барытын хайыы сылдьаллар, билэ сылдьаллар. Уонна дьэ аттарын биһи үлэлээн бүтүүбүтүгэр көлүйэн бэлэм туруораллар. Аһаатыбыт да туохтубут киинэ көрө барабыт. Бороҕоҥҥо. Быһалыы бараат. Быһалыы мууһунан барабыт. Адьас сэттэ эрэ мүнүүтэннэн туоруур этибит. Уолаттар аттарын адьас быһа биэрэллэр. Ну сейчас суол муус килэчигэ халтарыйа-халтарыйа бэйэтэ барбыта. Туох. Оо, атынан, сыарҕаннан. Сыарҕатын. Кыһын тымныыга били тыаллаан буоллаҕына суорҕаны үрдүбүтүнэн бүрүйэн кэбиһэллэр. Элбэх буола ыччаттар бары оннук этэр. Аккатын ол кэнсээри тайа байа. Э? Аккатын. Хайылы дии? Киинэ көрө тиийэн баран ханна баайа? Ото уолаттар булан баайаллар антах. Ханна баайа? Ыаллар ыаллар олбордорыгар. Түһэ түһэ дьонноох буоллахта түһэ. Ол наһаа үчүгэйдик туохтаабытым үлэлээбиппит. Аны буоллаҕына биир манныгы өйдүүбүн туох. Ол кыра сылдьан дойдубар туох куугуна диэн баар эбит. Сиэми үүннэрэ бурдук үүннэрэллэр эбит ээ. Онно ол куугуна диэҥҥэ буоллаҕына кыһын дьэ тымныы буоллаҕына уу кутаннар маннык каток курдук оҥороллор килэбэчигэс. Онно били сиэмэбитин баайыллыбыт түүтэх сиэмэни дьэ үнтүһүнньэннэр сиэмэтин ылабыт. Ол ылан баран дьэ аны ичигэстээн туохтаан ылан баран били хатаран иҥиннээн баран кэрии диэн баар былыргы. Ону бурдукпутун сиэмэлэрин онно Куталлар уонна дьэ онно үнтү сынньаммыт дьэ хайаан. Ону лэппиэскэ үчүгэй баатык сибиэһэй бурдугунан лэппиэскэ оҥорон иһин сиэһит. Маамабыт ынырык үлэһит этэ кыра эрдэхпитинэ. Хоруна Варвара Константиновна диэн. Онно ол күнүһүн үлэлиир тэрилтэ үөрэҕэ суох буоллаҕа дии. Чэ арааһыны тэрилтэлэргэ оскуолаҕа даҕаны үлэлээн сылдьыбыта туохтаан каланка оһохтору оскуола сэттэ каланка оһоҕу оскуола оһоҕун барытын оттон онно печникти сылдьыбыта. Аны Носпуо диэҥҥэ тэрилтэҕэ эмиэ пекарынан сылдьыбыта. Чэ итинник тэрилтэлэргэ туохтаан үлэлээн хамсаан сылдьар. Онно биһи дьиэбит суох, онно ол хайа тэрилтэҕэ үлэлиир да онно били хос биэрэн иһэллэр. Онно ол уопсай туохха хос кыра хоско онно дьиэлэнэн олорор этибит. Маамабыт ол күнүс дьиҥнээх үлэтигэр үлэлиир, аны түүнүн буоллаан наар иистэнэр. Ынык бортунуй этэ. Туох да иистэн ис таҥас чараас таҥас буоллун, халыҥ таҥас буоллун, эр киһи гиэнэ буоллун, дьахтар гиэнэ буоллун, бэргэһэ буоллун, этэрбэс буоллун, туохтан диҥнибэт, истээх ону кытары тигэр этэ. Ону баһа били уруккута манна бортунуй кэтэр истэн хырдаахха баар этэ. Ол курдук иистэнньэҥ этэ. Баһылыгы бука барытын обеспечивает. Ону күнүһүн үлэлиир, түүнүн буоллаҕына наар хайыыр иистэнэр. Адьас сууккаҕа айах чаас утуйар этэ. Ол иһин буоллаҕа буола бile хамнаһыгар дьоннор иистэммит таҥаһын таҥастарын отрезоктарын сорохтор биэрэллэр, сорохтор хаччы төлүүллэр, сорохтор эт ким тугу биэрэринэн. Инньэ гынан биһи туох да кыһалҕата суохтук туохтаабыппыт. Аһаан таҥнан диэбит. Ол биэрбит отрезоктарын таҥастарынан дьэ хата биһиэхэ наһаа үчүгэй таҥас бөҕөнү тигэр этэ. Убайбар, бырааппар курка иҥин маннык отделкалаан комбинированно үчүгэй ба куркалар тигэтилэр этэ. Миэхэ эмиэ платье иҥин бөҕө тугу барытын иистэнньэҥ киһи барытын туохтаан. Онон холобура уонна эрдээх да кыра да буола хамнас аахсар этэ. Уонна паапабытыгар эмиэ пенсия кэлэр этэ. Били сэриигэ баран өлбүтүнэн. Оннук. Онон маамабыт биһигини улаханнык ол дьон ити наһаа ынырыктык кэпсииллэр да. Оннук кыһалҕаны ымыйаннан баран биһи билбэтэхпит. Ону Һунтаартан, Бүлүүттэн туохтар киирэллэр оччотооҕуга сэрии кэнниттэн сыарҕалаах атынан дэлби таһаҕас тиэйэннэр продукта тиэйэн киирэллэр. Ол киирэн туохта олохтоохторго туохха бурдукка эҥин атастаһаллар. Ону маамам буоллаҕына ол бурдук биэрэн туох ылар этэ. Эт, арыы, маннык сыа эҥин оннукка атастаһаннар. Онну хайаатаҕына дьэби ол сыатын иһин маамам биһиэхэ хааһы буһаран баран онно дэлби сыа кырбаан кутар. Минньигэс үчүгэй баҕа хааһыны сиир этибит. Чэ оннук мэнэйдээн дьон буолбуппут. Улаханнык хайаабатахпыт. Арыылара эһиги ол бурдуккутугар мээрэйдээх буоларгын билбэппит. Суох буоллаҕа дии. Ким төһөнү ким төһөнү ким төһөнү биэрэрин. Билиҥҥи курдук холобура бу бачча сыана быспаттар. Ол биһи адьас көрөрдөхпүтүнэ быһыла мин ону өйдөөбөппүн кини бэйэтэ кэпсиир этэ. Биһиэхэ леспромхоз диэн баар этэ Ленскэй оройуонугар. Кыайыылаах-хотуулаах баҕайы үлэһит үлэни кыайар. Онно ол маама били туохтартан бачча көлөлөөх киһини үлэҕэ ыытаҕыт диэннэр эр дьоннор бары үчүгэй өттүлэрэ сэриигэ баран хааллахтара ити кырдьаҕастар иһин хааллахтара. Ол иһин били чүөчэлэри даҕаны оннук үлэҕэ ыыталлар эбит. Маамабар биэс аты туттаран кээспиттэр, биэс сыарҕалаах аты. Дьэ ол биэс сыарҕалаах атынан буоллаҕына ол леспромхозка баран баран тыаттан бэрэбинэлэри били туохха пристаҥҥа киллэрэ борохуокка киллэрэллэр таһаллар эбит бу куоракка кэлэр туохтара куоракка кэлэрэ буолуоттан эрдэххэ оннук өр һин өр кэмҥэ үлэлээбит. Онно буола ынырык ыарахан үлэ буола дьахтар киһиэхэ. Ол бэрэбинэни бэйэтэ тиэйэн хайаан аттарын муоһулаан хайаан илдьэргэ. Оннук кыайыылаах-хотуулаах үчүгэй үлэһит эбит. Ол пекарь дииригэр даҕаны холобура рабочай диэн оччотооҕу көрүллүбэт. Били кууллаах бурдугун им буолар бэйэтэ сүгэн хайаан оннук рабочайдаан диэбит курдук пекардаан килиэп оҥорон нэһилиэги улахан нэһилиэги аһатар. 5 сыл үлэлээччим манна. 5 сыл үлэлээччим сүөһүгэ. Онтон? Дьэ онтон ити 61 сыллаахха, 56 сыллаахха кэлэн бараммын, 61 сыл оннук 5 сыл үлэлээтим. Онтон 61 сылтан дьэ аны сибээскэ киирдим. Сибээс үлэтигэр. Телефонистканнан. Ааманы туоҕум телефонистка этэ. Сибээскэ үлэлээбит үлэм. Онно 61 сылтан 68 сыллаахха сэттэ сыл устата телефонисткалаатым. Быһырдаахха да? Быһырдаахха. Оччотооҕу коммутатор диэн баар этэ. Ону дьэ ол коммутаторга маннык шнурдар буолуо диэн кэлбит барбыт бэйдиҥэни курбуһаҕы барыта биһи коммутаторбытын через кэпсэтэллэр этэ. Уонна Бороҕоҥҥо эҥин диэбит курдук. Оннук үлэлээтим. Ол кэнниттэн аны 68 сыллаахха буоллаҕына почта начальнига оһох буолан хаалла. Били үлэлиир чүөчэ уураппыттара барбыта. Онтон миигин күүстэринэн албыннаан диэбит курдук дьэ Павлина эн холбуй диэн буолла. Мин билбэт буоллаҕым дии. Мин ол коммутаторбын эрэ билэр буол. Ону чэ манна биһиги көмөлөһүөхпүт иҥин диэн адьас күүстэринэн олордоон кэбистилэр. Ону мин быстах буолуо диэн мин киирэн биэрдим. Ити быстах айаххам ыйдараммын хайдах үлэ диэн. Онтум киирбитим доҕор адьас хантан быстах үлэлэтиэхтэрэ быстах үлэлэппэтилэр. Дьэ отчуоппун хайдах дневникпин да хайдах толорорбун да билбэппин хайаабаппын дьэ. Үлэлээн муннанным на телефонунан отделениеларга таххабын почта начальниктарыгар. Уонна дьэ барытын ыйыталаһан телефонунан ыйыталаһаммын оннук үлэлээбитим аамманна сибээскэ. Хайдах маны хайдах толоробун хайдах тугу гынабыный диэн. Оннук муннана олороммун иһин 2 ый курдук үлэлээтим онтон урус начальнига миигин куоракка үөрэххэ киирдим начальниктыы үөрэхтэрэ киир оччотооҕу куурус баар эбит. 6 ыйдаах этэ да. 6 ыйдаах быһыылаах. Почта начальнигын үөрэҕэ. Онно киирдэ этэ. Ото хайыахпыный бардаҕым дии. Дьэ онно киирэн үөрэнэн таххан бараммын пенсияҕа таххыахпар начальнигын үлэлээбитим. Онтон таххан пенсияҕа таххан бараммын үс сыл устата 90 сылга таххыбытым. Уонна 93 сылга оруобуна Саням үөрэҕин бүтэ Киевтэн үөрэҕин бүтэрэн кэлбитэ кыра уолум. Ону кини үөрэнэн бүтэриэр дылы туохтаабыт операторга көспүтүм. Оператордаабытым. Уонна 93 сылтан дьэ сынньалаҥ олоххо Баҕалаатаххына хайдах диэн олоҕун тостутар киһи буолла. Ленскэйгэ төрөөбүт киһи манна кэлэн бу олохсуйан иккис дойдум иккис дойду оҥостон иккис дойду оҥостон Оо, сыырдаахпын туохха да биэрбэппин. Ханна эмэ бардым даҕаны дойдубар бу кэлэн олохсуйбутум усталаах туххары үстэ эрэ бара сылдьыбытым. Уонна баран бараммын чэ биир нэдиэлэ устата дойдубар сылдьабын кыһаммаппын үөрэн Онтон били ахтылҕаным таххар тухайа дьэ нэдиэлэ буоллум да дьэ сыырдаахпар кэлээри хороһор. Сразу адьас төннүбүтүнэн барабын. Наһаа киһи диибэт. Хаамай өтө били эдэр үчүгэй сааһым 16-быттан быта туох сааһым ман бу дойду аастаҕа дии. Ол иһин наһаа күндүтүк саныыбын быһалаах. Сыырдаах аҕа үчүгэй дойду уоҕу салҕалаах.